Bonswar e byenveni pour nou bilten spor. Bann size nasyonal, nou vwar basketball. Lekip Premium Cobras i konnen lot viktwar enportan dan lig zonm dezyenm divizyon. Pandan wikenn, sa lekip i bat PTL Thunder par 14 pwen lekar lo skor 66 lo 52. Cobras ki en letan ti parmi bann elit dan basketball Sesel, i trouv zot dan dezyenm divizyon sa sezon apre ferm en kou e avek en lekip eksperyanse, zot ti kapab kas rezistans Thunder dan sa de dernyen kar. Dan sa rankont, lekip Premium Cobras ti pe vin rod en lot viktwar dan lig basketball zonm dezyenm divizyon, tandis ki lekip PTL Thunder, li, ti pe vin sey rod zot premye viktwar sa sezon. Se Cobras an ble ki ti pran kontrol sa match boner lo basket Wang Koli, laskor i ariv 6-0. Alvin Lajoie i fer konte zoli 3 pwen pour son lekip Thunder ki ti antre dan zwe dousman dousman. Se sa zenn lekip ki pran kontrol bann dernyen minit zwe dan sa kar, kot Cobras ti'n slack en pe, lo basket Tariq Richard i fer sa premye kar fini dan balans, lo skor 14 partou. Dezyenm kar, Cobras ki en letan ti en lafors dan basketball Sesel, ki la sa sezon, zot vwar zot dan dezyenm divizyon akoz zot ti'n ferm en kou sezon pase, ti pran kontrol sa kar. Lo sa aksyon, Daniel Volcere i aranze pour Shane Jean ki fer konte. Ofansivman e defansivman, keksoz ti pe mars byen pour Cobras. Thunder zot ti pe fer bokou turnovers e pour en bon pe letan zot pa ti ankor met pwen lo scoreboard dan sa kar. Se Jeffrey Emile ki ti fer konte premye basket sa lekip dan sa kar. Lajoie osi i fer konte pour son lekip ki ti zis kapab met 6 pwen dan sa enn kar. Zot lekip Cobras ti met 13 pour sa premye 20 minit zwe, fini 27 lo 20 pour Cobras. Dan trwazyenm kar, toulede lekip ti konnen ki sa kar i enportan e enn ki kapab desid venker sa match. Koli i skor deryer laliny 3 pwen pour fer skor vin 38 lo 23, byen pour son lekip. Volcere osi ti pe fer konte basket tanzantan. Thunder ti pe fer sir zot kit pwen pli pres ki zot ti kapab. Sa zenn lekip ti pe montre bann bon kalite dan basketball, zis parey ler Jeffrey i fer basket antre dan ring lo sa aksyon. Premium Cobras i skor 3 pwen an plis ki Thunder dan sa kar, 18, ki fer Thunder i met 15 pour Cobras fini sa trwazyenm kar devan 45 lo 35. Zis 10 pwen ki ti separ le de lekip pour antre avek dan sa katriyenm e dernyen kar. Cobras ti tanporiz zwe e fer bann zoli zwe pas ki ti pe kas defans Thunder e zot ti pe fer konte basket e anpes Thunder ferm lekar skor lo zot. Tony Barbe pas sa enn ek Sila ki fer konte fasilman. Volcere ki ti pe konn en bon match, ti pe fer basket konte li osi. Richard ki enn bann zwer tre prometer dan lekip Thunder, i fer konte la. Sa ti meyer kar pour sa lekip an ver kot pwen ti konsernen, zot ti met 17, li Premium Cobras ti met 21 pour zot fer viktwar 66 lo 52 lo PTL Thunder. Nou deann pour nou have fun. Prezan, si nou kapab gannyen, i toultan en plus. An se moman, nou lekip i plis en lekip pour nou kit nou fanmir ansanm. Nou'n fini, nou'n zwe, leksperyans, nou'n zwe kont en bon tim zenn ki donn nou en pti rezistans, selman nou'n bat alafen defen. Nou konnen zot in ferm en kou la, zot in back la, en pti pe ki bi kekfwa la. Pour le moman, mon dir se ki bokou zwer i okipe avek bann larestan lokipasyon lavi. So, la nou zis pe rebuild, dousman, dousman, vini, zwe, enjoy lekor, keep fit. E pli tar, nou ava recruit, nou ava posibleman gete si nou retourn dan premye divizyon. Savedir la target sa sezon retourn dan premye divizyon? Nou target se ganny tou game, e alafen, si premye divizyon ki vini, then nou a mont dan premye divizyon. Nou'n ase bouze ozordi, nou'n travay en pe, akoz par avan, bann match avan, nou pa ti'n tro, tro performe. Well, pour sa match ki la, mon pe gete, pour en tim parey Premium Cobras, nou kit en bon pou mek zot konmsi, nou a konman en achievement konmsi. Pour kit a pwen lekar. Nou bi la, zis pour nou travay ankor en pe lo nou tim, pour nou improve, e pour nou ganny en pe match ankor. E i annan en match basketball ki'n zwe ozordi kot JMSDG i bat PLS Legends 54 lo 53. Dan beach volleyball, se lekip fanm lapolis ek zonm PUC ki sanpyon konpetisyon pour bann lorganizasyon travay dan tournwa 50 an lendepandans. Yer dan final, lapolis ti bat Creole Travel Services 2-0 e se ti lo sa menm skor ki PUC ti bat BVC. Pour kalifye final, PUC ti bat MCB dan premye semifinal 2-7 lo 0, pour zwenn BVC ki li ti'n elimin Creole Travel Services, CTS. BVC ti byen demar sa match dan premye set avan ki PUC ti sirmonte pour egalize 3 lo 3. Me PUC apiye avek bann zwer volleyball eksperyanse tel ki Jean-Philippe Vidot ek Ricky Vell, zot ti pas devan 5-4 avan menm ouver lekar 5 pwen, 10 lo 5 dan premye set. BVC Seychelles an nwar ti reisi koste 7 lo 10, me apre skor ti kit zot ler ki PUC i kontinyen pase avek bann latak mertriye pour pran lavans 14-9. PUC ti reste sa meyer lekip, pli dominan e konsistan, kot zot ti met zot servis byen andan. Skor ti ariv 21-9 avan ki zot ti ranport set point ler kaptenn BVC Wayne i servis an deor court. La PUC ranport premye set 25 lo 10. O komansman dezyenm set, BVC ti konmans ankor byen ler ki zot fer bann premye pwen dan sa enn set, me toudswit apre lekip PUC i reveye e pran kontrol sa match pour zot pas devan 5-3. BVC toudmenm pa ti ankor rann zarm parski zot ti reisi donn en pe plis rezistans ler zot pran lavans 10-7, me PUC osi ki ti pe ganny servis Elvin Estico ti sirmont skor pour vin 10-10. PUC ki ziska ler dan sa konpetisyon ti sel lekip ki pa ti ankor concede okenn set, ti zwe avek bokou determinasyon pour zot pran lavantaz 14-11. PUC ti ale pour ouver lekar e koste pli pre avek tit sanpyon sa tournwa. Se Ricky Vell ki ti fini aksyon desisiv sa match pour zot ranport dezyenm set 25-22 ek set skor sa match 2 lo 0, lekip PUC ranport sa 10,000 roupi konman pri sanpyon sa konpetisyon alokazyon 50 an lafet lendepandans. Pour nou, i en keksoz fasil, akoz ki nou deza annan bann zwer ase eksperyanse dan nou team. Pour nou, it's just been have fun, enjoy the court. E se sa ki fer nou ranport laviktwar e ranport sa lakoup ozordi. Preparasyon, ti annan en pti preparasyon pour zot vin la oubyen pa neseserman? Onnetman, pour mwan dir ou, nou pa bezwen prepare pour nou zwe akote kanmarad, akoz nou tou deza zwe volleyball, se sa nou nasyon. So, sa ki nou fer. PUC ti termin konpetisyon avek en zoli rekord kot okenn lekip pa ti'n kapab skor en set kont zot. Honestly, we worked hard for this, even though we're youth. We worked hard. We did all we could. And at the end of the day, we played our best. We gave it our all. Win or lose, we're happy, we're satisfied. Yeah, the game was really well done. We enjoyed ourselves. We tried to get, we gave our all, but unfortunately, experience got the better of us. But next time we'll come and we'll win the title, of course. Apre final pour bann fanm ti ant Lapolis ek Creole Travel Services, Lapolis ti'n elimin Kempinski e CTS ti'n bat PUC. Dan final, Lapolis ti pe ganny servis Petra Richard, zwer lekip ASU, ki ti fer tou byen pour elev stati son lekip, kot zot pran lavans 2-0 boner menm, apre ale 13-7, me ler zot met en voli dan ra an deor, CTS ti benefisye avek en pti pwen konsolasyon. Petra ti pe fer bann zoli latak parey sa enn lo backcourt. Annefe, dan sa premye set, i ti skor pwen konsekitiv pour ed Lapolis ouver lekar e zot pran lavans 18 lo 9. CTS ti rarman fer per son adverser e zot pa ti pe kapab vin avek bann latak rapid ki fer Lapolis ti ale pour ranport premye set 25 lo 12. Dan dezyenm set, ti'n ekspekte ki CTS ti pou aranz zot kalite zwe si zot ti oule fors en trwazyenm set, me ti vwar lekip Lapolis zwe en volleyball pli agresiv e reste dominan dan sa rankont. Lapolis i pran lavans pli pi 9-0 e 12-0, e menm ale 14-1. Ti pran CTS en bon pe letan avan ki zot ti kapab konmans reponn dan sa dezyenm set. Petra Richard ti reste sa zwer unstoppable. Lapolis ti pe rekiper boul tre byen pour zot lans zot bann latak. Skor ti'n ariv 23 lo 5. Ler CTS pa kapab break servis Petra Richard, Lapolis i ranport sa dezyenm set fasilman, 25 lo 7, pour fer viktwar 2 set lo 0 kont Creole Travel Services pour vin sanpyon sa konpetisyon a lokazyon 50 an lafet lendepandans e byensir dekros sa pli gro pri, 10,000 roupi. Vi ki nou premye match ek Creole ti bat nou 2 lo 1. Me apre, mannyer nou travay osi, so, kan lannmen nou'n aranz team, sa ki pa'n kapab vini, in make it, so, la nou'n ariv dan final, nou'n kapab fer li. Ti fasil? Nou ti krwar i pou difisil, me in fasil. Well, parey Petra in dir, kanmenm nou pa'n train bokou, selman ozordi nou'n arive fer li, nou byen kontan pour Lapolis Sesel. Vreman nou dezapwente, nou ti ekspekte nou pou donn en pli meyer zwe Lapolis. Nou premye game, in fact, ti avek zot, kot nou ti ranporte. Me mon santi ki nou'n antre dan game tro tar, so, unfortunately, pa'n al dan nou faver. Me nou pou tournen ankor. E nou pran en lot reportaz, final volleyball dan disab pour bann lekip ki anrezistre avek federasyon. Se Premium Cobras Ladies ki venker sa konpetisyon pour bann fanm, zot ti bat Island Girls. E Premium Spikers, li, i fer tonbe Saint Louis Dynamics pour zot ranport tit pour bann zonm. E parey mon'n dir, reportaz pou pase demen dan bilten. Bann amater motorsport dan Sesel pe ganny demande pour pran par dan en legzibisyon loto kontrol dan kad selebrasyon Lazournen Nasyonal pei ki mark 50 an lendepandans. Sa levennman, organize par Motorsport Seychelles an kolaborasyon avek Federasyon Internasyonal de Lotomobil, pou deroule depi le 27 ziska le 29 Zen 2026. Bann organizater pe envit bann propriyeter loto kontrol ot performans pour demontre zot konpetans devan piblik. Sa legzibisyon i annan pour bi anmenn ansanm bann pasyonnen ek teknolozi, anmenmtan pour promot inovasyon e kiltir motorsport e selebre bann lavansman dan teknolozi. Sa legzibisyon i osi ekspekte donn en latraksyon eksitan pour bann fanmir ek viziter ki pe asiste festivite Lazournen Nasyonal. Sa ki enterese pour partisipe i ganny ankouraze pour anrezistre zot e zot kapab kontakte nimero ki lo lekran, sa i 2 80 39 27, pa pli tar ki Merkredi le 10 Zen. Bann siporter Arsenal isi Sesel ti fer motorcade pour selebre triyonf sa klib dan Premier League. Victoria Gunners Motorcade ti konmans kot parking Stad Popiler dan Victoria, en pe letan apre 1 er apremidi, avek bann paviyon Arsenal ki ti pe flote avek lafyerte lo bann transpor ek bann siporter ki'n abiye dan kouler ikonik rouz ek blan sa klib. Sa motorcade ti fer son premye stop Beach Park Anse Royale avan kontinyen atraver plizyer distrik, enkli Takamaka, Baie Lazare, Anse Boileau ek La Misère. Sa selebrasyon ti apre diriz Saint Louis, Beau Vallon, Glacis ek Anse Etoile avan retourn Victoria. Pandan sa parkour, bann siporter ti sant bann sanson ornen e kree en latmosfer festivite otour zil. Bann organizater ti fer rapel bann partisipan pour swiv regilasyon trafik, respekte lalwa e selebre dan en fason responsab, anmenmtan ki zot pe apresye sa lokazyon. Pour bokou bann siporter Arsenal, sa parkour dan transpor ti plis ki zis en parad laviktwar, i ti en loportinite pour ini avek bann lezot siporter e selebre en sezon memorab kot zot in temwanny The Gunners ariv lo pik foutbol Angle. Ebyen, bilten i termin la. Mersi pour swiv.